Salam alaikum, bienvenue dans votre chaîne Fait Maison. Aujourd'hui, je vous partage un gâteau au chocolat à l'occasion de l'anniversaire de mon fils chéri. Allez, on va commencer tout de suite. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفة ان جاتو شوكولا بمناسبة عيد ميلاد وليدي، ربي يخليه لي ان شاء الله ويحفظه لنا. درتها غير بالشوكولا باسكو وليدي يحب بزاف الشوكولا. تكلوا على ربي سبحانه ونبداو في الوصفة. إذا عجبتكم الجاتو تاع اليوم ما تنسوش تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس وتبارطاجيو لا فيديو. ميرسي. المقادير مكتوبة بالتفصيل تلقاوها في آخر الفيديو. يلا نبداو الوصفة. Je vais vous écrire tous les ingrédients à la fin de la vidéo. N'oubliez pas de liker la vidéo et de la partager si vous aimez cette petite recette. Allez, on va commencer tout de suite. Dans un saladier, je viens séparer les œufs, les blancs des jaunes. Ici, j'en ai en tout 5 œufs. في اليان راح نفرق البياض البيض من الصفار. هنا عندي 5 حبات بيض. Ensuite, je viens monter mes blancs en neige en rajoutant le sucre de temps en temps. ودوكا نجي نطلع بياض البيض تاعي ونزيد له السكر مرة على مرة. Ensuite, je prends mes jaunes d'œufs et je leur rajoute une pincée de sel. بعد نجيب صفار البيض تاعي نزيد له قريصة تاع ملح. Je mélange un petit peu، نخلط شوية et je les verse sur mes blancs en neige. بعد نفرغهم فوق بياض البيض. Je mélange le tout avec mon batteur. هنا نخلط كلش بالباتور كيما راكم تشوفوا. Ensuite j'ajoute la farine tamisée. بعد نزيد فارينة اللي راح نغربلها. Un sachet de levure chimique، كيس خميرة الحلويات. Du cacao amer، كاكاو مر. Je tamise le tout، نغربل كلش. Je mélange tous les ingrédients à l'aide d'un fouet. هنا نخلط كامل المقادير بالفouet كيما راكم تشوفوا. Ensuite, je mélange avec la spatule pour m'assurer que tout a été bien mélangé. بعد نعاود نخلط بلا spatule هكا باش نتأكد باللي كل حاجة تخلطت مليح. Dans un bol, je verse le lait. في بول نفرغ الحليب، l'huile، الزيت، une cuillère de notre appareil مغرفة من الخليط تاعنا. Je mélange bien les matières liquides. هنا نخلط مليح المواد السائلة. Ensuite, je verse ce mélange sur notre appareil. بعد نفرغ هاد المزيج فوق الخليط تاعنا. Je mélange bien mon appareil. J'utilise toujours ma spatule. هنا نخلط مليح الخليط تاعنا بسباتول. Et je le verse dans un moule qui va au four. بعد نفرغو في مول اللي يدخل للفرن. Je fais cuire dans un four préchauffé à 170 degrés pendant environ 35 minutes. ونطيبوه في فرن مسخن على 170 درجة لمدة حوالي 35 دقيقة. Et pour ma ganache au chocolat, je fais fondre le chocolat noir au micro-ondes. chauffe quelques secondes ma pâte à tartiner. نسخن لتواني شوكولاتة الطلاء. Et je fais chauffer ma crème liquide entière. ودوكا نسخن كريمة سائلة تاعي. Je mélange bien mon chocolat noir et je lui ajoute le chocolat à tartiner. نخلط مليح الشوكولا السوداء تاعي ونزيد لها شوكولا طلاء. Je mélange bien، نخلط مليح. Ensuite, j'ajoute ma crème liquide entière bien chauffée en plusieurs fois et je mélange. Et là, ça va créer l'émulsion. Au début, c'est un petit peu dur de mélanger les deux ingrédients, mais après, ça va le faire. ودوكا نبدا نزيد غير بالعقل الكريمة السائلة تاعي اللي راني سخنتها مليح. مع الاول تجيكم شويه صعيبه باسكو الشوكولا والكريمه السائله سخونين ما يحبوش يتخلطوا. من بعد بالعقل تولي لكم مليحه اون كريم هايله. فوالا سكون اوبتيان. نشوفوا علي من تحصلنا. Je filme au contact et je réserve au frigo pendant minimum 3 heures. نغطيها مليح بالبلاستيك الغذائي وندخلها تبرد لمده 3 سوايع هكاك في الفريغو. Mon gâteau vient de sortir du four. Je le mets sur une grille et je vais le laisser refroidir totalement.
الجاتو تاعي هذا ويخرج من الفرن نديرو هنايا فوق اون غري كيما راكم تشوفوا، نخليه يبرد تماما. Après refroidissement total, je le coupe en 3 parties. بعد ما برد مليح نقطعه إلى 3 طبقات. Le gâteau est magnifique. Regardez comment il est. الجاتو راهو بزاف شباب، شوفوا كيفاش جا ما شاء الله. تقدروا ديروا به أي نوع تاع كيك. Je mélange encore une fois ma ganache pour qu'elle soit lisse. هنا نعاود نخلط الغاناش تاعي باش تكون ملساء. Je la mets dans une poche à douille. هنا نديرها في poche à douille. On commence le montage par bien imbiber le gâteau avec le lait. C'est beaucoup mieux que le sirop. هنا نبداو في المونتاج تاع الجاتو، نبداو نشمخو مليح الجاتو تاعنا بالحليب. انا نفضل الحليب على السيرو باش ما يجيش حلو بزاف. جو مي لا غاناش، نفرغ لا غاناش تاعي كيما راكم تشوفوا. Je dépose le deuxième gâteau et rebelote lait et ganache. نحط القطعة الثانية تاع الجاتو تاعنا ونشمخها بالحليب ونزيد لها لا غاناش. En ce qui concerne la troisième partie du gâteau, je l'imbibe des deux côtés. فيما يتعلق بالقطعة الثالثة تاع الجاتو ولا تاع الكيكة، هنا نشمخها في زوج جوايح. Je mets la ganache et je couvre tout mon gâteau. هنا لا غاناش نغطي بها كامل الجاتو تاعي. Et là, en fouillant dans le placard, j'ai pris quelques gourmandises pour décorer mon gâteau. ودوكا هنايا جبت كامل واش كان عندي باش نديكوري الجاتو. هنا حاجه ما شريتها، كانوا كامل عندي من قبل، دونك درت واش كان عندي. En tout cas, ce qui est sûr, c'est que j'ai pas utilisé tout ce que j'avais mis dans la boîte, parce que vraiment j'ai pris tout ce que j'avais. كي راني نشوف لا فيديو دوكا راني انتبهت بلي مستعملتش كامل انواع الشوكولا باش نديكوري بها الجاتو. La partie intéressante de la vidéo commence maintenant. Je commence par mettre les barres de chocolat tout autour de mon gâteau. المرحلة المهمة واللي عجبتني بزاف في هاد لا فيديو هي دوكا نبدا نستف كامل في لي بار تاع الشوكولا كيما راكم تشوفوا على كامل الجوانب تاع الجاتو تاعي. Ensuite j'ajoute les fingers au chocolat. بعد نزيد هاد النوع تاع الأصابع تاع الشوكولا، des Smarties, des Kit Kat, Kinder Bueno, Kinder Surprise, After Eight, et d'autres gourmandises qui donnent beaucoup envie. J'ai rajouté un ruban satiné et j'ai fait un nœud. هنا زدت لهم روبون تاع الحرير ولا تاع الساتان ودرت فيه عقدة باش يجي شباب. Voilà le résultat final de mon gâteau. J'espère que la recette vous a plu. N'oubliez pas les pouces bleus pour m'encourager et de partager aussi la vidéo. On se retrouve dans une prochaine vidéo Inch'Allah. Salam. هذا هو الشكل النهائي تاع الوصفة تاع اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم. اذا عجبتكم ما تنسوش تخلوا لي اعجاب وتبارطاجيو لا فيديو. نعطيكم موعد في فيديو قادم ان شاء الله مع وصفة اخرى. سلام.